Tassa Narsami akerliusut aamma takutitsineranni paasiniaavigisaqalaassaagut. Mariana Paviasen, tassa peqatigiiffik Uran Naamimiit, ilissi aamma akerliussutsimik takutitsigusi. Ullumi taamatut akerliussumik -sutsimik takutitsineq qanoq Narsami ingerlanneqarpammi taava? Taava ingerlaaqatigiinnermi aallartipparput GME suliffeqarfiutaat eqqaaninngaanniit, ataatsimoorluta ingerlaaqatigiippugut erinarsoqatigiilluta tarluta nuannersumik. Taava ingerlaqatigeereeratta katersortarfimmi ataatsimuualaarpugut tivaseqarluni, nipilersortoqarluni, kaffiserteqarluni, tiiterteqarluni, nuannisaaqatigiippugut ullumikkut naaggaartuusugut maani Narsami. Kisianni malunnarpoq peqatigiiffittunnut ilaasortaasut amerlanerujussuit peqataanngitsut, taava peqatigiiffittunnut ilaasortaanngitsut amerlanerussuteqartut ilaa ingerlaaqataasut uagutsinnut. Mariana Paviasen, tassa Narsap eqqaani Kuannersuarni uranitalimik aatsitassarsiulernissaq pillugu illoqarfinni assigiinngitsuni takutitsineqarpoq, taamatut akerliussutsimik takutitsineqarpoq. Akerliussutsimik takutitsineq qanoq sunniuteqassanasoraajuk? Neriuppunga Naalakkersuisut eqqarsallassimassasut, innuttaasut amerlasoorujussuit piumasaqaatigivaat uranimik apeqqumik tunngasumik taasitinneqarusulluta. Taamani 2013-imi peerneqarmat inummit ataatsimit amerlanerussuteqaannarlutik peeramikku, taavalu qinersilernermi kingullermi neriorsuisoqattaareernikuugami innuttaasunik qinersisoqassasoq partiit assigiinngitsorpaaluit. Taamaammat neriuppugut Naalakkersuisut eqqarsallassimassasut innuttaasutik aperilaartariaqarlugit ilumut nunatsinni taama allannguisussaatigisumik peqataaffigerusunnerup nunatsinni. Kisiannimi tassa Inatsisartuni aalajangerneqarnikuureerpoq uranitalimmik aatsitassarsioqqusaannginnerup atorunnaarsinneqarnera pillugu. Inatsisartut aalajangiinerat matumani ataqqineqartariaqannginnerami? Taava aamma killormut apereqqiinnarsinnaavunga innuttaasut piumasaat ataqqineqartariaqannginnerami. Uanga innuttaasut amerligaluttuinnartut paasisaqaleraluttuinnartut malunnarami innuttaasut akerliuleraluttuinnartut urani suunerani ilisimasaqaleraluttuinnartut ilitigalugu. Taava una aamma Kuannersuup eqqarsaatigissagutsigu uraniinnaannginnami assigiinngitsut aatsitassat ulorianassatsimik assigiinngiiaartut tappikani piugamik. Taamaakkami eqqarsaatigerluaqqissaaqqineqartariaqarpoq ilumut tappikani aatsitassarsiorniarneq ingerlanneqartariaqarnersoq, nunarput isigisaasoq taamatut akigisariaqarneripput, aningaasanik amigaateqalaaginnarneq pissutaallugu aalimassaa maannakkut periarfissanik allanik maani Kujataani peqaraluaqisugut taakku isiginiarneqarnatik, Kuannersuup kisimi isiginiarneqangaarami, isumalluutigineqangaarami uku periarfissat allat isiginiarneqannginnerat ajuusaarnartukuluuvoq maani Kujataani najugaqartigiulluni, ingammik Narsami najugaqartigiulluni. Narsamiit Mariana Paviasen qutsavigaarput, taavalu maannakkut Dorthea Johansen suleqaterput uterfigissavarput, uranitalinnik aatsitassarsiulernissamut illersuisut ilaannik oqaloqateqarsimaartoq.